Akari ba Mwimbi ni beejene ntuku mugwanja kiri mukandarathi wa barabara ya Keeria gwita Magutuni gwita Kathwana gucokera ngugine na gwitithia na mbere murandi juju. Bakiaria na Muthuro baugite kethira aticokera ndene ya kiumia kimwe bakalazimika kuminga na age ngugi iji ya mitumiri. Nibonanitie muthuro jwao ni kurita kwa ngugi iji, bakiuga ni bethiritwe bakiangaika gwa kagita nandi na ngugi itikwoneka ikiritwa. Mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi na kurikithia. Akari ba mbari ya Erori wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara bebumiritie na muthuro gutuma ntumwa kiri atongoria bao na nkinya mukandarathi wa barabara ya Keeria Magutuni kuthi Makutano. Na twijite aa niuntu bwa barabara ya Keeria kuthi Kathwana. Na barabara ino ni ituthinitie miaka mingi mono, ana contractor wiku ka gututhinia bure, niuntu ekarite miaka mugwanja na ni ya kilomita kibao. Ndenda kuuga ki barabara ino yatengerwe mbeca ni thirikari, tuni ti ndiku, ni ka gutuia mbeca cietu. Aya, nkauria kiuria kimwe atiri, nkauria meni na kabarabara ka mashinani, iria ibatere kururwa mbere ni iriku? Akari baba baugite barabara ino ni yatiganirue na mukandarathi kuthamira barabarani ya kuma Ebeneza kuthi bwa Nturiri. Barabara ino itigitwe itari na kiene. Barabara ino yambirue miaka nenda rundi, kuma Keeria na itigirite gwaku, na kuma Kiretia wi kilomita 100. Turagita Kareke, Mbiuki, yetha mwikie barabara ino ikuruka na ni ithiite kaunti. Antu ba biashara, antu ba biashara bakuruta wira ibakuthina, aciari ba mucii ba ntura ibakuthina, baba arimi gukua irio biago ithina. Bakinenkanagira ntugu mugwanja gaki mukandarathi uyu omba gucoka, bariuga akaja kurega gucoka bakamwithukira na nkinya kumuthamia kiri kambi yake yega Kiramba. Tigo itwatuikire twi bacanganyikire. Barabara nwenjithi, uriuga no kwenjithia na tutie barabara tukwona. Tigo anaika gwatwinyangirie nkuruki ya buria twakari. Gutiendekana kinya barabara yetwebua. Ugatwira i barabara, ukeja kuromba kura, i barabara. Barabara ino ikathondekwa ri? Gwogu muntu ta mwekuru tani, ka ndi na nda, ka ndathi maternity, nigo rwaka ngakamatwa na wheelbarrow. Ntiona bikibiki ya gunkamata nontu barabara ni ntho. Barikiritie na gutariria mathina nkutho mara bakurukagira ntugu gwa ntugu kagita kara bagutumira barabara ino. Urathamirie maragita barabara ikwambirua, wathamie maragita, ukiraira kuruta barabarani yaku ya kwinukaga mucii. Riu gwao uthiite kuthondeka barabara ya kwinukaga mucii gwaku, utige mwingi. Kwonoka gwokona gwa kwinukaga. Iba bana bo ekari ba Karie ri, na Meru County ri, bakaruraga atia na Mwimbi aca uru? Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.